amigos, ¿cómo están? ¿Bien? Hoy día vamos a hacer un video espectacular que les va a gustar y encantar. Y como les dije, no le dieron like, así que la última vez yo voy a hacer 24 horas. Así que si le den like a este video, voy a hacer las 24 horas completas. Y ahora, primero lo que vamos a hacer. No se olviden de los saluditos. Ahora, como ven, en la descripción les voy a dejar cuántos seguidores ya tengo en YouTube. Aquí ya escribí todos los nombres que ya se suscribieron, porque me dijeron a mí. Entonces, yo creo que sí, porque ellos están suscritos. Ellos me mandaron la notificación. Entonces, ¿dónde está el librito? Espérense, amigos, estamos buscando el cosito porque ya tenía por aquí, pero no sé dónde se metió el cosito esa. Ay, ¿dónde se habrá metido? Bueno, si no los tengo aquí, amigos, porque yo los tenía aquí, voy a decirles quiénes están suscritos porque yo me acuerdo. Aquí está suscrito. Ya, les voy a decir, ya no quiero más noticias. Acá está. Ya, les voy a decir, acá están todos los suscriptores míos. Ya, Diana, te mando muchos saludos y gracias por suscribirte. Dile a tus amigos que se suscriban a este canal tan bonito. ¿Ok? Ok. ¡Mua! El segundo, mamá, es mi mamá. Te quiero mucho, mamá, y dile a tus amigos, a tus primos, a mis primas, a cualquier lado, que se suscriban, por favor. ¡Mua! Ahora aquí a Claudio. Gracias, vecino, por suscribirte y ojalá que te cuides. Y ¡mua! Albert, mi primo. Te quiero mucho, primo Albert, y le mando un saludo a Albert, que me encanta. Ahora sí, ¡mua! Jeremy, amigo, te quiero mucho, cuídate y de tus amigos que se suscriban a este canal. Y ¡mua! Ahora sí, amigos, comenzamos con el video. ¡Wow! ¿A dónde aparecieron estas cosas? Ahora sí, amigos, vamos a hacer este video. Lo primero que vamos a hacer es un huevo y esto, detergente de plato, cualquier YouTube que tengas, y un huevo. Lo que van a hacer ustedes es romper el huevo, pero no se olviden que todo el huevo no es. O sea, lo que vas a tirar es solo la yema. Es puro la yema. Esto. Lo amarillo no. Por eso hay que tener cuidado porque a veces se rompe esa cosa. Y cuando se rompe esa cosa, ahí estamos fregados. Por eso hay que tener mucho cuidado. Bueno, amigos, ya está. Como ya tengo la yema rota, así que voy a decir. Espérense, amigos. Ahora sí, amigos, ya tiramos el huevo. Como se dan cuenta, aquí yo ya tiré el huevito. Espérense. Ya, dieron cuenta que yo ya tiré el huevito. Aquí está. Todo es eso nada más. Ahora lo que voy a necesitar es esto. Listo, vamos a echarle. Mentira, amigos, vamos a echarle tempera. El color que tú quieras. Como a mi primo le gusta, a mi primo Albert le gusta, no sé, yo voy a elegir un color a ver si le va a gustar. Si ves este video, Albert, por favor, suscríbete. Dale like a este video que voy a hacer las 24 horas. Y voy a echar este color azulito. Pero yo creo echarle este color rosadito. Mentira. A ver, espérate. Colores. Moradito. No entiendo por qué, pero amigo Albert salió esto. Y me parece que sí. Ahora, como ya le eché, vamos a revoltearlo. Pero espérense. Vamos a revoltearlo cuando estemos. Yo
Ya hice una música para todos mis amigos. Ahora, si quieren, cántela conmigo. Ahora, voy a poner una música. En 3. Lo vamos a cantar en todos, ¿ok? En 3, 2, 1, ya. Amigo Albert es lindo. Voy a voltear. Vamos a voltear, a voltear, a voltear, tear. Y vamos a voltear. Y vamos a voltear, a voltear, a voltear, a voltear, voltear, a voltear, a voltear, a voltear, voltear. Ya está, amigos. Ya lo removí y hice ese color moradito. O sea, yo pensaba de que le iba a poner un azul, un verde de hombre, pero me di cuenta que cerré los ojos y ¡pa! Sentí uno. Ya está, amigos. Ahora, como ya tiene colorante, pero ustedes si quieren le pueden echar el color que usted quiera y le pueden echar brillito. Pero ya me acordé yo que yo tengo unos brillitos guardaditos. Aquí está. Espérense, amigos. Espérense, amigos, aquí tengo brillito. Solo que tengo que abrir esta cosa y sacarle un poquito de brillito. Porque había un poquito de brillito. Y haré un poquito de brillito. Y aquí hay brillito. Espérense, amigos, que tengo que hacer algo. Así que yo ya tengo brillito aquí. Este color. Me gusta a mí, pero le pueden echar el color lo que quieran. Ustedes le pueden echar cualquier color que quieran. Si tienen en su casa, porque si no tienen ya, no pueden echarlo. Pero ese es su problema. Pero vamos a voltear. Voltear y voltear y voltear y voltear. Vamos a voltear un poquito más. Que toca algo más tocar. El detergente. Pero dicen que el detergente, o sea, es la receta que tiene que ser una magia de slime. Pero, amigos, no se preocupen que no es todavía es solo esa cosa. Solo que echarle un poquitito nada más. Si el slime es mucho, es muy grande, tienen que echarle muy poquito, muy a poco. Si el slime es chiquitito, entonces tienen que echarle bien chiquitito, amigos, porque el slime se te puede fregar. Pero dicen que con la magia. Ahora sí, ustedes se dan cuenta que no pasa nada en realidad, ¿cierto? Es pura agua. O sea, si lo voltean, es pura agua, mira. Es pura agua, o sea, es pura agua. La van a voltear mucho. Amigos, así no termina la receta. Vamos a dejarlo esto. Como les digo. Vamos a dejar esta cosa, el slime, en el congelador un día entero. Un día entero, amigos. O sea, hoy día es el día. Mañana tiene que ser el día que ya se haga el slime. Así que vamos a esperar como para el día. Así que lo que nosotros vamos a hacer es que esto. Yo voy a terminar aquí yo el video. Voy a ponerlo en el congelador. Ustedes le dan like o 5, 4, 6 o 7, 8, 9. Le dan like de 9 hacia abajo. Yo misma voy a grabar mañana. Este slime sí es cierto. Pero si le dan like, por favor denle like, por favor. Ok, así que seguimos volteando, seguimos. Porque así no es la magia. La magia llega cuando lo volteas mucho. Ahora voy a escoger otro color a ver qué pasa. Pero morado. No fríe. Otro color, no puede ser morado. Color naranja. Naranja como beige. Ya estamos. Vamos a ponerle este color tan lindo que a mí me gusta. En realidad. Entonces lo que voy a hacer es voltearlo. A ver. 3, 2, 1, ya. Voltearlo. Oh. Ahora el slime mío va a salir como una cosa así. Una cosa así.
Así que lo que voy a hacer es dejarlo por todos lados el slime. Voy a tapar la témpera. No se preocupen que aquí no termina el video. Si ustedes dan like y mañana yo veo si el live funcionó y mañana voy a grabarlo todo, ¿ok? Ok. Entonces, vamos para allá. Ya estamos, amigos. Aquí estamos en la heladera. Ahora lo que vamos a hacer yo es taparlo. Tienen que taparlo, amigos. Tienen que taparlo. Mi amigos, esta tupper no se puede tapar. No se puede tapar, ¿ok? Se lo vamos a dejar así, si no tapa. ¿Ok? Ahora segundo vamos a poner la heladera. Amigos, yo les digo que esta parte es el congelador, pero esta parte es muy congelador. Por eso yo digo que si sus heladeras son así, por favor pónganlo abajo, no lo pongan arriba porque se puede congelar y se hace feo, ¿ok? Ok. Ahora lo que voy a hacer yo, voy a mandar otro saludito a otra persona que nunca he contestado. Por favor, si eres tú que te suscribiste, por favor, ve a los comentarios, di tu nombre, que en el otro video te saludo, pero por favor, dime tu nombre que hay 7 ya. Pero no entiendo quién no es. ¿Ok? Ok. Ya. Chao, amigos. Mañana subo la segunda parte. Denle like y suscríbanse. Comparte este video y dile a tus amigos que se suscriban y denle like y a todos mis videos que digo todo el segundo y el segundo nombre que va a venir. Digan sus nombres, por favor, en los comentarios. Digan todo lo que saben y digan todo en los comentarios, ¿ok? ¡Chao!